Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? All Rohingya Scholar Group or báin, acá gorí tuáñra bála asó, alhamdulillah. Allah ye more bála raikké, cúkuriya, jazakumullah khair. Báin, dóro ekkán hotá hoitó mone hoór, video asé bútore. Toi Rohingya koume thiañ dil de thiañ de. Ítara de asé, boi táke de, ítara de asé. Cótanai gorí hái félaiye buli buijjí na. Te yián buzá zadde, ítara to e thiañ házot gólaiye Rohingyar hín, bout ham goijjé. Bout ham goijjé, te asé, ar de asé Rohingyar thiañ borbad no de de ítara híyan buzá zar uwá. Toi lombor 2 óilde ekkán hotá aijja monot uiththé. Báin, buzíbolla de, zanibolla. Toi onora fúinno, Allah ye de asé hoiyé, "Khairihi wa sharrihi minallahi taala wal ba'su ba'dal maut." Khairihi wa sharrihi. Te onora hoibar Allah ye ziyán gorí yián bálailla gorí dibo. Toi kiyólla hoilé, añárar de asé Mongdu, Miyun Sidda farar mazé de asé ekkán molkos accíl, onora hoibar. Te yíanor de asé senguri felail, senguri feliyaré baade de asé yíanor mazé de asé Nitengor de asé oinor fulicor gudam baindil. Te onora becók zano beggúne. Te héçe de asé ódo takti banail, mosjidor mazé bor dhoilla goijjil. Te yíanti de asé molkos kori gilgói. Sidda farar bútore ziyán boro mosjid asé, yíano gilgói. Toi yíano onorare ki buzáibolla somorong hoilé, Allah ye de asé ziyán gorí yián bálailla gorí de. Óito fare yían de asé Allah de asé. Yattinare de asé gom zagar mazé, yíanor mazé de asé yattinare boro óito de óibo. Allah ye yíanottú basaiyaré basai félaiye de híndilla óit fare uwá. Toi dua goró, Allah ye ziyán gorí yián de asé bálailla goré. Óito fare de asé Allah ye de asé ítarare aró kamiyabot loi zaibo. Yián buzón nan beci beci zoruri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? E Rohingya maa boin, baf bái, murubbi ókkol. Acá gorí tuáñra bála asó buli, alhamdulillah, Allah ye more bála raikké. Toi aró onora de asé, e gurupor mazé de asé, hoi diri, mati diri. Mantore hon, ar uzur fuaindótti yó de asé, zin asé, inottí de asé, goto hailla de asé, fúnilam de, dui ekzonottí de asé, dui ekzonottí gala merén goddé. Dui ekzonottí gala merén goddé. Toi ítara de asé, uwaki dóro de yián sóiyi na. Toi Bangladecor government foijjonto miliyaré eéngorí de asé, sairó gulti gíriyaré maillam de. Uggúa gán tará mora no giyóle, uggúa gán mari no faillám, ódo, ódo, ódo añárattú mora giyé. Itará gom gorí strong de yián sóiyi na. Héen gorí aró dui tin zonottú gala meré hoddúa. Toi acá gorí buzí faribá. Toi bahaduri uán óito, hétte zodi uggúa manúic hóti óito, tarár bahaduri óito uá, duniyaré deháito. Toi Allah de asé, Allah razi asé de yián buzá foribó, ekzon hótora no óiyaré. Toi de asé, niyoli faijjé de yián. Te híndilla gor, híndilla zaga, bout zagar mazé de asé gorí fare, ítara sailé. Hono osubida nai yián. Te aró bout táke, ítara de asé báiye hoó, banda asé, uggúa báiye hoói aiccé uá. Yián bani faijjé de óito gele, tini mouka mazé, bout zagar mazé tará te táibo, tarálla de asé, dua goró, mumkin aró strong no fan. Acá gorí buzí faribá, aró uggúa báiye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain, gom asó né? Allah ye becók zane, Allah re dú zane ya. Ere de asé Allah, Allah re dú zane ya, honikka nai uá. Allah ye ziyán de asé goré, yián bálailla goré de. Allah ye de asé banaiye de mohlukolla, hono din de asé burai no goríbo. Kiyólla ze Allah ye banaiye. Aziya de asé házar házar maincé guná gorédde, Allah ye maincóre de asé duniyar uore no dahá. Héen uggúa Allah ye ziyán goré yián hámaka bálailla goríbo no niya. Toi yián de asé óito fare, yián de asé luksán ainto de óibo. Allah ye de asé ei gunda sandalor áta de asé yiánoré gora bái dibo. Toi báiyain, acá gorí buzí faribá. Assalamu alaikum. Yiánolla de asé hono sinta gora no foribó. Incállah, de asé basi basi mani ekzon hótora no óiyaré de asé. Ekzon hótora no, tarár manúic hótora óiye de. Toi yián de asé añárattú e beca beci kúci zahér gorón sa. Assalamu alaikum. Bodolaiya loiyé de no né, maijjé de ítararé, zitará maitto aiccé ítararé mari diyé de. Ki fañssán hókumot loi larái goijjé de, morotfuain ite, ítar uggúa fulicót do mari no fare. Ín beçain niki namorot gorín. Honnót táki bizzót loi sairé dhát nuain gorí óre ítar dóri no fare de, Allaye keén basai félaiye só. Eé? Ín namorot goón no né? Ze morotfuaré hóbor loi óre ebbe sairé dhát gorí óre fañssán hókumot goródde maincé zaiyóre dóitto saiyóre dóri no fare uá. Ín beçain né, ín namorot. Ínoré engori háttú diya foribó de, ílla namorot gorí, ínor kilíko aró maincé añçani, añçani. Corom torom no táile ínor kilíko añçaibó deri. Edún maincé zaiyé tará dóri no fare de gór ókkol, ín manúic né aró tarár manúic 10-12 zon dán tala fan tala félaiye. Murattún gas kaçi ainné fán gorí. Ekkán ham bála goijjé, munafekkún beggún zoittí de, RSO-r mazé zedún munafek ókkol asé, RSO-r mazé munafek ókkol zedún asé beggún zoittí, beggún munafek ókkol doiyus óla. Buijjó né? Beggún doiyus ól.